Hospital Nasionál Guido Valadares selebra Loron Mundiál Ema Moras ba dala 32 ne'e, ho misa agradesimentu ne'ebé prezide husi Padre Ângelo Salsinha, segunda-feira ne'e. Haraik Ita-Boot nia Espíritu, bensaun, grasa wa'in ba ita atan sira-ne'e, no sira ne'ebé iha uma, sira ne'ebé la iha fatin hotu-hotu ne'ebé moras. Selebrasaun Loron Mundiál ba Ema Moras tinan ne'e ho tema "Não é conveniente que o homem esteja só, cuidar do doente, cuidados das relações". Iha nia omilia Padre Ângelo hateten, ba servisu na'in iha área saúde, hetan rahun di'ak liu, tanba sira mak durante ne'e, sira mak fó atendimentu ba ema moras sira, tau matan ba sira. Bainhira haree ba realidade, mundu ida ho matan ida diferente, no ohin komprende mundu ho vida ida-ne'e úniku, kuda, proteje, guarda, enkoraja ho esperansa, maka hodi ema la mate. Servisu lori Maromak nia fatin. Iha frajilidade umana, sofrimentu mundu ninian. Tanba ne'e mak ohin ita dehan ba Na'in Feto ita rahun di'ak. Rahun di'ak ida ne'ebé ohin ita selebra iha Na'in Feto, ita la dehan ba Eva ne'ebé ema foun, feto ne'ebé primeiru, ita la dehan ba Eva rahun di'ak. Tanba Eva la asume responsabilidade ho ksolok. Eva hatudu hasoru problema, nia dun ba Adão, Adão dun ba Eva, Adão Eva dun ba samea. Tanba ne'e ita la dehan nia rahun di'ak. Tanba fase liman la komprende nia misaun no nia knaar nu'udar inan hodi kuidadu planeta ida-ne'e. Tanba ne'e ita la dehan rahun di'ak ba Eva. Iha Antigu Testamentu ita nunka dehan rahun di'ak ba feto sira. Ema ne'ebé rahun di'ak mak Ester, Judite, heroína. Iha sorin seluk, Vise-Ministru ba Fortalesimentu José dos Reis Magno dehan, bainhira fó atendimentu ba ema sira, tenke ho domin no ho kompaixaun. Kuidadu da saúde ne'ebé maka ita presiza oferese ba ita-nia moras sira, no ninia familiares sira. Atende ho kompaixaun i ternura. Ne'e hatudu katak kuidadus da saúde hotu ne'ebé mak ita oferese, atende ho penuh kasih sayang dan kelembutan, iha bahasa Indonesia. Ne'e la'ós buat foun ida ba ita profisionais da saúde sira. Buat balu ita halo ona. Tanba ne'e ohin loron Hospital Nasionál Guido Valadares sei hamriik hela. Mas ezijénsia ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak oras ne'e hetan hela tratamentu iha ospitál ida-ne'e, kontinua ezije ba ita profisionais da saúde sira atu mantein nafatin ita-nia servisu tomak, ita-nia tempu tomak. Karik sira nesesita ita, ita sempre prontu, em qualquer momento, atu nune'e bele oferese ita-nia kuidadu da saúde sira ne'ebé maka sira presiza, iha nivel hotu-hotu. No ohin loron, Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua hamriik no aproveita ho selebrasaun Loron Mundiál ba Ema Moras ne'e, husu ba servisu na'in saúde sira atu servisu ho fuan no domin, hodi fó atendimentu di'ak ba ema moras sira. Servisu na'in saúde sira sempre prontu iha kualkér tempu hodi oferese kuidadu saúde sira ne'ebé maka sira presiza iha nivel hotu-hotu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Maromak horik ho imi. Maromak biit tomak Na'i haraik bensaun ba imi, Aman, Oan, no Espíritu Santu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.